א קורצע געדאנק אויף די וואכעדיגע פרשה. שבת קודש הבא עלינו לטובה ליינען מיר פרשת תולדות, און אין פרשת תולדות איז דא בעיקר צוויי גרויסע סוגיות. קנין הבכורה און די ברכות. יעקב איש תם יושב אוהלים. און ווען מיר ליינען פשוטו של מקרא די צוויי סוגיות, באקומט מען א מאדנע געפיל, הלא זה איש תם יקרא, יעקב אבינו טוט אויסנוצן די צער פון עשיו, ער קומט אהיים פון וואלד און ער וויינט, איך גיי שטארבן, ער שטארבט פון דורשט, הלעיטני נא מן האדם האדם הזה. און יעקב אבינו געבט אים א דאקומענט, ער געבט אים א שטיקל פאפיר, חתמ'ן. און עשיו פרעגט, וואס איז דאס? וואס חתמ'ע איך? ס'איז א טשעק, וואס איז דאס? און יעקב זאגט, מכירת הבכורה. מעג מען אויסנוצן די מצוקה, די שוועריקייט, די הונגער, די דורשט פון א מענטש כדי צו מאכן ביזנעס? און ווען ס'קומט צו די ברכות האט מען נאך א שווערערע געפיל, רבקה צוזאמען מיט יעקב טוען אויסנוצן די פאקט אז יצחק איז בלינד, וכבדי מזוקן, ס'איז א מאדנע מעשה, א מאדנע פרשה. תורה הקדושה ווערט אנגערופן ספר הישר צוויי מאל אין דברי הנביאים. פרק י' פון ספר יהושע פסוק י"ג, שמואל ב', פרק א' פסוק י"ח. און אין עבודה זרה דף כ"ה עמוד א' איז דא צוויי דעות אין די גמרא פארוואס די תורה ווערט אנגערופן ספר הישר. איין שיטה איז חומש בראשית. חומש בראשית איז ספר האבות, און אבותינו הקדושים זענען געווען ישרים בתכלית היושר. צווייטע שיטה אין די גמרא איז חומש דברים, ווייל אין פרשת ואתחנן האבן מיר א מצוה ועשית הישר והטוב, בין כך ובין כך, די תורה איז ספר הישר. און דער רמב"ם סוף הלכות שמיטה ויובל, ווען דער רמב"ם זאגט אז יעדע איד קען זיך צושליסן צו שבט לוי, יעדע איד קען זיין א חלק פון שבט לוי, והרי זה נתקדש קודש קדשים ויספיק השם כל צרכיו, וואס פארלאנגט דער רמב"ם פון יעדע איד וואס וויל זיין א חלק פון שבט לוי? דער רמב"ם פארלאנגט דריי זאכן, לעמוד לפני ה' לעובדו ולשרתו, לדעה את ה', תורה און עבודה, און וואס איז די דריטע זאך? הולך ישר כפי שעשהו אלוקים ופורק מעליו עול חשבונות הרבים אשר ביקשו להם בני אדם. און דער רמב"ם איז געבויט אויף די פסוק אלוקים עשה את האדם ישר והמה ביקשו חשבונות רבים. אונזער תורה איז ספר הישר, אונזערע אבות זענען געווען ישרים. איז ווי קען מען פארשטיין די סוגיות פון יעקב אבינו? איך מיין אז די סוגיות מוז מען לערנען מיט די זוהר הקדוש. ס'דא אסאך תירוצים און אסאך פירושים. אין מיין געפיל, מען מוז לערנען די פרשות מיט די זוהר. אין די זוהר הקדוש חלק א' דף קמ"ה קמ"ו איז דא צוויי יסודות חשובים. די זוהר הקדוש איז מסביר פארוואס דארף יעקב די בכורה. וויל ער ווערן א גרויסע עושר, פי שניהם בירושה? די ראשונים און אחרונים האבן אסאך פלפולים, אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. זאגט דער זוהר יעקב מיינט נישט געלט, ער מיינט נישט פי שניהם בירושה. רש"י זאגט, יעקב האלט אז ס'איז נישט פאסיג אז א רשע זאל מקריב זיין קרבנות. לויט די זוהר, נישט דאס איז די ענין. יעקב דארף די בכורה ווייל ער ווייסט ברוח הקודש אז די ברכות יפלו בחלקו של הבכור. בכורה און ברכה איז די זעלבע אותיות זאגט די זוהר, אן אנדערע סדר. יעקב אבינו ווייסט אז הקדוש ברוך הוא האט געזאגט ביי יציאת מצרים בני בכורי ישראל, מיר זענען די בכור, אונז קומט די ברכות, דערפאר דארף יעקב אבינו די בכורה, לא לשם בכורה, בכורה לשם ברכות. און פארוואס דארף יעקב אבינו די ברכות? זאגט דער זוהר, יעקב אבינו בימי חייו איז געבענטשט געווארן פיר מאל, די חשוב'סטע ברכות זענען די ברכות פון די וואכעדיגע פרשה וואס יצחק בענטשט יעקב און ער מיינט אז ער בענטשט עשיו. ויאבק איש עמו לא אשלחך כי אם ברכתני, די מלאך שרו של עשיו בענטשט אים נאכאמאל. ווען יעקב אבינו איז אויפן וועג צו לבן. ער לויפט אוועק פון עשיו, נגלה אליו הקדוש ברוך הוא ויברך אותו. און ווען יעקב געזעגענט זיך פון יצחק, און יצחק שיקט אים צו לבן ויברך אותו. זאגט דער זוהר, יעקב אבינו פאר זיך אליין נעמט די קלענסטע ברכות, די שוואכסטע ברכות. די ברכות וואס יצחק בענטשט אים ווען ער געזעגענט זיך. מען מוז פארשטיין, יעקב אבינו האט געהאט א שווער לעבן. ער האט געליטן פון עשיו, געליטן פון לבן, ביקש יעקב לישב בשלווה וקפץ עליו רגזו של יוסף, יארן פון עגמת נפש, ואף על פי כן, תחת ידו האט ער געוואלדיגע ברכות, ער וויל נישט נהנה זיין, פאר זיך נעמט ער די קלענסטע ברכות, די שוואכסטע. וואס טוט ער מיט די אנדערע דריי ברכות זאגט דער זוהר, כלל ישראל קען נישט זוכה זיין צו קיין שום גאולה נאר אין די זכות פון יעקב אבינו'ס ברכות. גאולת מצרים און בנין בית המקדש הראשון איז בזכות איין סעט פון יעקב ברכות. מיר זענען נגאל געווארן פון גלות בבל, מ'האט זוכה געווען צו די בית השני, נאכאמאל אין די זכות פון די ברכות פון יעקב אבינו. און די חשוב'סטע ברכות. ברכוך במרמה, תרגום אונקלוס זאגט בחכמתא, עדיין, עדיין עומדות לנו, פון די ברכות האבן מיר נאכנישט נהנה געווען, און ער איז נאר אין די זכות פון די ברכות וועלן מיר זוכה זיין בקרוב בימינו צו תיקון עולם במלכות שדי צו קץ הימין און צו די גאולה שלימה. יעקב דארף די בכורה זוכה זיין אין ברכות. און די ברכות, ס'האט נישט מיט יעקב אבינו צו טון. יעקב אבינו איז משיג ברוח קדשו, דאס איז די master plan, דאס איז די תוכנית פון די בריאה. מיר דארפן זוכה זיין צו די גאולה שלימה, צו תיקון עולם במלכות שדי, דאס איז תכלית הבריאה, און דאס קען פארקומען נאר אז יעקב וועט האבן די ברכות. דאס ווייסט רבקה אמנו און דאס ווייסט יעקב אבינו. אזוי דארף מען לערנען דעם פרשה, און ס'האט גאר אן אנדערע משמעות, און אן אנדערע בליק. אזוי דארף מען לערנען דעם פרשה. און נאך א קורצע געדאנק, עדיין הבן שואל, אבער פארוואס דארף עס פארקומען אויף אזא מאדנע אופן? פארוואס דארף מען זאגן ליגנט פאר יצחק? פארוואס דארף עס אויף דעם צורה און דעם אופן פארקומען? כ'על אייך זאגן פארוואס. ס'וועט קומען א צייט באחרית הימים, ס'וועט בכלל נישט זיין פשוט מבחין זיין בין יעקב לעשו. ס'איז שוין פארגעקומען אין אונזער געשיכטע, ביי יציאת מצרים, חזל זאגן שרו של ים האט נישט געוואלט שפאלטן, און ער האט געפרעגט מה נשתנה אלו מאלו, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, וואס קומט זיי מער ווי ס'קומט פאר זיי? און ס'איז דא פארשידענע נוסחאות וואס הקדוש ברוך הוא האט געענטפערט, אבער דער נביא זאגט, אהבתי אתכם נאום השם, במה אהבתני, הלא אח עשו ליעקב ואוהב את יעקב ואת עשו שנאתי, הקדוש ברוך הוא דארף נישט אפגעבן דין וחשבון, אבער ס'וועט קומען א צייט, ס'וועט בכלל נישט זיין פשוט, און די שטן און די מקטרג וועט פרעגן, פארוואס? וואס קומט זיי מער ווי זיי? מה נשתנו אלה מאלו? דערפאר די ברכות זענען דווקא די ברכות וואס זיי וועלן ברענגען די ישועת עולמים, דווקא די ברכות באקומט יעקב אבינו ווען ער זעט אויס אינגאנצן ווי עשו. יצחק בכלל ווייסט נישט ווער איז יעקב און ווער עשו. יצחק איז מכוון בכלל צו בענטשען עשו, ונמצא יעקב. און דאס איז די השגחה פרטית, כדי ס'זאל נישט זיין קיין פתחון פה פאר די מקטרג בקץ הימים צו זאגען מה נשתנו אלו מאלו און הקדוש ברוך הוא וועט זאגען לא נשתנו אלו מאלו ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. די ברכות האבן מיר באקומען בכלל ווען יצחק האט געמיינט ער בענטשט עשיו און ער האט געבענטשט יעקב. אזוי האט געדארפען צו זיין. איז לאמיר האפן און לאמיר דאווענען צו הקדוש ברוך הוא אז די לעצטע ברכות זאלן שוין קומען לידי סיום, זאלן שוין קומען לידי מימוש, און די ברכות וואס יצחק האט געבענטשט יעקב און יעקב האט מוריש געווען און מנחיל געווען די ברכות פאר אונז אין דעם דור בקץ הימים, די ברכות זאלן שוין מקוים ווערן, און מיר זאלן זוכה זיין אין די זכות פון יעקב אבינו און די ברכות פון יעקב אבינו צו ישועת עולמים, צו ביאת גואל צדק. צו בנין בית המקדש במהרה בימינו אמן, האט א זיסן גוטן שבת.